Adi sepi di guminé. Panggil dulu tuyul-tuyulnya. Jaja uli, jaja abo, nyelek tit magalabo. Pesu. Action. Ingat tugas pidan, bukan jeneng tiang bicara rajunang. Né jani jeneng tiang cara dongkang, cara dongkang. Adi ngejohin beli, ulian beli kapah kaya. Adi ngejohin beli, ulian jani beli daki. Hei para tuyulku. Kalau udah siap? Siap. Ini tuyul baru nih. Oh. Wih. Ada gedé-gedé. Kaparin mama. Wih, bagus, bagus, bagus. Mang jawab, Sup. Coba. Yuk, kita berangkat, oke? Oke. Let's go. Go. Keber. Ber. Ingat tugas pidan, bukan jeneng tiang bicara rajunang. Né jani jeneng tiang cara dongkang, cara dongkang. Ini ada melah salam hati loh. Wih, jadi di cemai. Oh, di Bali nemuin rujak. Jadi semilu main rujak. Sing, iya. Saya ada dari tuyul. Mana ada apa, Cang? Nah, rane ya. Orang jadi ini. Beuh, di mana kini? Kini. Kini. Di muka rumah kini orang terus. Wah, itu kan cowok, Cang. Wih. Meja. Yang makan rujak tuh nih. Iya, dia ada tuh yang makan rujak. Halo, tiba dia. Ada aku. Zaman baru. Nah, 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 nah. Mana kan man, Cang? Man. Man, bukan dia makan rujak tuh nih. Bukan mau beli rujak. Nah, nah, nah. Teman kita sing man mulih, weh. Wih. Cang, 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 ojek. Sewan ojek. Oh. Aduh, bangké penyol, lagi sing man lagi sewan ojek. Sewan mana bekelih.